Eish, munhu endle swidyoho swa ku tala emahlweni ka Xikwembu vanhu ni va bile ni tlha ni yiva ni endla no vuoswi se ni fanekele ni emahlweni ka Xikwembu ni ya kombela ku rivaleriwa hi ku na swi vona ku swilo se swa tika. Vanhu va ta ku na majazi lamakulu a ngo yiva yiva hala ni vo penga na. A jaha xigevenga xexo bangu. I xigevenga xilo lexiwana mani. Avuxeni. Ahee, i n'wana ka mani jaha? Sorry, ni lo ta pfuniwa kantsongonyana. He jaha, se ni ku pfuna hi yini ni majazi ya nkarhi ku hisa so dyambu leri a wu ri twi? Kahle kahle ni lava Xikwembu xi ni pfuna hi ku ni na problem ya vutomi bya mehe. Swa vutomi bya wena swi endlisa ku yini? Sweswi ni ku chela tiya u nwa na ndlwini. Khoma la he jaha. A ti tshwangi mara. A sweswi mi ni vonaka lani ni le fasting ni lava mi ni pfuna. Oh, la tiya. Hawa. U nga fa. U le fasting nkarhi wu ri so. Ya, ni le fasting namuntlha a ndzi za ni dya nchumu mara ni ngo dya nimpundzu ntsena mara mi ni le fasting. Ni ku dyile musi. Kasi wo dya he jaha. Ya, swa ku dzaha ni swi tshikile, ni tshike tolo ni lava Xikwembu xi ni rivalela ku ni dyohe ngopfu emisaveni. Eish swilo swa mina swi hlangana hlangana ngopfu ku hlaya swona ni nga hlaya until ku ze ka fika na 2020 30. Sweswi u nge u le fasting. Vhela rhandzu u suka sweswi i ya khongela ku ri kombela ku rivaleriwa mahlweni ka Xikwembu na. Ayi ni khensile mani i mani ya ni ya khongela ku swi ta kota ku hatla swi lungha mani na khensa mani. He he jaha. Buti loyi na n'wi fanisa nge hi loyi a nga yiva donki ya mina ma. A ku ri yena loyi a nga yiva mi n'wi voni majazi ya ku hisa kokolo. Hosi ni kombela ku rivaleriwa ka swidyoho swa mina hinkwaswo swidyoho swa ku bukutela vanhu swidyoho swa ku yivela vanhu hambi ku ri donki ya Fatimba ku yime ku yive mehe a ni nge ali sweswo ni kombela u riveka swidyoho swa mina hinkwaswo ku ni donki liya ni xavisile ni kombela u ni rivalela u ehlisa ndzilo wu ta ni hlantswa ehlisa ndzilo ehlisa ndzilo ehlisa ndzilo ehlisa ndzilo ah!